Mira, esta chica no escuchó al barquero. Él le había dicho que se sentara después de cruzar el puente, pero ella pensó que la distancia era corta y que podría agacharse y pasar. Cuando el barco llegó debajo del puente, se dio cuenta de que había muy poco espacio. Aún así, pensó que estaría bien y se quedó agachada. De repente, el barco se atascó en el medio, donde estaba muy oscuro. La chica se asustó mucho. Entonces, el conductor le gritó que avanzara. Ella inmediatamente se inclinó hacia adelante y empezó a moverse poco a poco, y el barco volvió a moverse. Al final, todos salieron sanos y salvos. Pero lo lamentable fue que solo 2 personas le dieron me gusta a esta chica.